hari turia twitaga piercing and sucking turia tuongaga mathangu na kuri tungi twitaga biting and chewing turia tukanukaga tutemangaga tungiambiriria na tu piercing and sucking ni tutambita tungi arimi metagwo me hari tungi twitagwo drips hari tungi twitagwo leaf miners hari tungi twitagwo mites na tu turambira twikaga ni kunywa tunywa mai kuma mumera-ini mai maria mena nutrients cia mumera ucio kana maria mena irio cia mumera ucio tugiuka hari tutu twa biting and chewing ni hari kigunyo kiria gitagwo kia ngunga ni hari cutworm no hari twanga nikio tui muno ni hari beetles ni hari kingi kiriaga mboga gitagwo diamond black moth beetles ne dingoingo hari dingoingo na ni hari ingi citagwo flea beetles icero ni ireko ni tunini muno turia mboco kafofu gaka nako tuiguaga spider kiria spider mites spider mites ri tutingiuga ni ka insect undu wa mbere na tutingiga classify ta insect tondu na ti murimu ni gatu tondu wa mbere ri nguthomithia hanini ri riria wari kirathi mwarimu wanyu ni akwirire insect ni kanyamu gothe kena maguru matandatu na ugirora gafufu kena maguru manana uguo tika insect no makaruta group ine ndio wa maguru ni ndio wa maguru so ona to maguru peke yake ugirora mwili wa ka insect ukogayanitio maita matatu head thorax abdomen no ularirikana haya nayo bobo igayanitio maita head na cephalothorax the abdomen ni abdomen liwe okay uguo ri kafufu kau gatingiko kari insect na nikio nginya sheshe ni hakuhe nawe.